L'ultimo lancialloween Elemento H che mi hanno regalato Sono entrato Loris Ecco ti qua Vieni ti apro subito Vuoi scambiare? Sì Vai al solito posto Aspetta che qua c'è il muro modificato Dell'altra volta Allora Ti volevo scambiare esattamente Aspetta un attimo che lo trovo La vuoi questa spada? Questo qua Questo orso Elemento fuoco al 77 Cosa vuoi in cambio? Fai vedere qualcosa Anche le spade Di spade ho solamente No spade ne ho anche in abbondanza Non c'è bisogno Io intanto troppo il mio fucile qui Ti troppo tutto il loadout Aspetta un attimo che mi riprendo le cose inutili Io ho lasciato il mio orso Questo Guarda Toglio le cose Senti posso vedere un attimo? Questo Fammi vedere Allora mi interessa Io sono pronto per prendermi tutto Il FAMAS Il LINKS Sì Va bene Non è full perk Va bene Fa niente Fa niente No era solo per dirti che non è full perk Va bene Va benissimo quello Aspetta un attimo Ok Allora facciamo una cosa tipo Dai droppa Io droppo Eccolo là Sei pronto? Amico mio? Sì Tre Aspetta Aspetta Allora Stavolta Niente truffa Quindi Io non ti ho mai truffato Io prendo la modifica del muro E al mio via Cioè intanto vieni da me No Al mio via curiamo Io sono portato a aprire il muro Aspetta un attimo Allora Devi metterti come me Andrè Dai Infame Eh non posso saltare su con questo Vediamo un po' Quest'arma Vediamo se sono vere tutte queste cose che hai detto Sì c'è in differenza ma non è full Vediamo un attimo Bravissimo Adesso ti apro Allora Ti faccio la scaletta Vieni qua Ah infame Vieni Apri E' aperto Vieni Fai la scala verso di là Non ti faccio la scala verso di là Vieni qua Ma poi perché scusami Dovresti truffare la persona così No io non ti truffo Perché voglio essere sicuro Che ti hai detto E se fa la persona Non lo sa? Eh io dico Prendi il fucile Sei pronto? Ma me l'hai già dato il fucile Eh te l'ho appena dato Eh Eh Quello è Allora Non è al 130 Al 77 Te l'ho detto che è Il fucile Sì infatti buono È buono eh Allora Amico mio C'è qualcun'altro Che vuole scambiare? Eh Non lo so Provo a vedere qualcuno Loris quindi chi è questo qua? È arrivato è arrivato Ciao Robert Ciao Allora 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 Vuoi scambiare seriamente stavolta? Io sì Volei scambiare seriamente Poi volevo scambiare anch'io Vai dall'altra parte? Io vado con Io vado con Robert Anzi con Loris Allora Cosa mi scambi oggi? Vengo qua anch'io Per guardarvi Te Questo Allora Aspetta È al 130? Questo Sì è al 130 No Ma dai L'ho? Sì Ok Prendo io il muro Vai scambiate 3 2 1 Via Andiamo Che tuffatore che sei È al 12 Comunque Questo fucine Questo fucine al 12 Te l'ho detto Tu sei un tuffatore cronico Prima di tutto Perché tu No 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 Perché tu sai Perché tu sai Come faccio io Tu sai come faccio io Perché lo sai Che io prima Ti prendo l'arma E vedo se è quella giusta Tu sai come fai tu? No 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 Secondo me ti fai come So come fai te Seggi Che è stato Quel bacio Maledetto Eh volevi truffare Volevi truffarci Chi è stato Infatti Io ti volevo dare Io ti volevo dare Il 130 No io non credo No Sai perché Sai perché Non te le do Perché Tu sai come faccio io Io prima Truffo per vedere se È quella giusta E poi ridò l'arma Se è quella vera Sì Ma in questo caso Era una truffa Visto che non la vuoi Da Milano e basta Questa cosa Questa cosa Che fai con la spada Non potresti farla Tranne che con noi Tranne che con noi E poi la tua pistoletta Sappiamo tutti che è il 77 Lo sappiamo tutti Non è il 130 Ma è rarissima E manco l'elemento acqua Ma è rarissima Ma tu lo sai perché Sai perché Perché quel pompa Te l'avevo dato io Santi E ti ce ne frega E dammi E io so che avevo benissimo Che era il 12 Devi darmi il pompa Ridaglialo dai Tu devi darmi il pompa Prima di ridaglialo Facciamo uno scambio Io e lui No E se lo truffi Se lo truffi non te lo do Se invece non lo truffi Dammelo Senti va Tiri sto pompa E non fare storia E lui come pompa che c'ho Vieni vieni Loris Vieni di noi Voglio scambiare io ora Ok Ma va Cosa mi scambi Loris Cosa vuoi Loris Robert Cosa vuoi Tu ce l'hai questo Ho il progetto Ma non ce l'ho Cosa vuoi in cambio di quello Non lo so Fai vedere qualche arma Allora Spade Non penso ti interessino Sì che mi interessano Le spade in realtà Allora aspetta Ah Ci avrei da scambiarti quest'arma Aspetta Le spade Ti interessano Seriamente Ti interessano le spade Sì Eccomi Aspetta un attimo eh Allora Le spade Io solamente questa Che ti posso dare E ciao Cosa ho fatto Questa Che ti posso dare Ma c'è che Schifo Allora Io ti darò quest'arma Ah Per l'obliteratore Questa Sì Posso vedere la prima Per consolare Se No No E allora Non mi fido Non mi fido A quanto è il tuo obliteratore Il mio 130 Elemento fuoco Se non mi sbaglio Sono sicuri Il mio è al 77 Col cavolo Che te lo do Cambiarmi Ti do una cosa al 130 Dai un'arma che valga Questa 130 Elemento fuoco Il mio è al 130 Al 130 Loris Sì Ma non è Posso vedere Che elemento è Non è nessun Non è nessun elemento Per un elemento fuoco Quella Medellina lì È forte Per le missioni Sì Apre Loris Eh no Joyce l'hai truffato una volta Apre Loris Apro io Sì Ok Sono pronto ad aprire Tre Venite tutti e due al muro Venite tutti e due al muro Due Aspetta Volete fare seriamente? Sì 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 Veramente Voglio Boom Vai Che bastia Vabbè Voi si vede Voi si vede Ok 130 Allora Io ti scambio Il demolitore Per quello Il demolitore Al 70 Scherzo Al 130 Guarda Al 130 Vedi Loris 130 Sì Ma io non mi fido di Loris Ho visto che mi ha fatto così tante volte Così a casa Adesso abbiamo visto che il coso è il 130 Te l'avevo fatto vedere la scorsa volta Eh vabbè Volevo una riconferma Apri te Loris Sì Apro il Vai Quindi volete fare questo scambio? Sì Lo vogliamo fare Vai Ok Allora Fatemi prendere Ok Al mio via Tre Due Uno Via È il 12 Mezzo foto È il 130 È il 12 Cosa stai dicendo? È il 12 Guarda che è il 130 È il 12 È il 12 Sarà un basso del gioco È impossibile Ah comunque te lo meriti che è il 12 Ti è Me lo merito? Sì Adesso c'è il mio cucile No Che amo l'epic Eh certo C'è un amico che lavora l'epic Sì Vabbè Sì Sì Veramente Che amo l'epic Ti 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 amo l'epic No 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 Li voglio far capire Perché Aspetta Perché siccome lui già la prima volta ha usato a truffarti Anche questa volta Il suo fucile non era Era il 12 E non era vero Cioè Diceva che era il 130 Ma in realtà era il 12 Eh vabbè Non so niente Rivoli Rivoli Ciacchino Rivoli Ciacchino Rivoli Ciacchino Se non è andato a guardare TikTok Lo rivoli? Alleluia Fate uno Allora Non voglio fare nessuno scambio Tu mi ridai l'arma adesso E io ti ridò la tua No Ti scambio Ti scambio tre armi Tre armi per tre No non voglio Non voglio nessun'arma Allora Grazie a te Ok va bene Per mia informazione Adesso tu mi ridai il cicchino E io ti ridò la tua vitelle Il 12 Che fa schifo Se tu scambi Se tu scambi tre armi Non voglio scambiare nessun'arma Allora sono cavoli tuoi Allora io ti do tre armi Scusi un povero Ho tre armi Aspetta Io ti do Il cicchino Più un'altra arma In cambio alla mitraglietta No non la voglio io Allora Andrea Vabbè non gli ridiamo il cicchino Allora Robert Se tu scambi per una volta Seriamente Potrei vedere il cicchino Non ci vuole scambiare seriamente Perché io veramente volevo scambiare seriamente Senza Eh ma non l'hai dimostrato Perché prima è pronto a truffarmi Allora Andrea scambierà il tuo cicchino Per un'arma Che gli darà il tempo No non voglio Gli ho già dato la sua pistolina Lì la sua vitellezina Lì che fa schifo E lui Allora hai un'arma al 12 Qualcosa No Allora non arriva il tuo cicchino Allora Stai proprio dicendo che il tuo cicchino Se non ce l'ho Oh Il mio cicchino d'armalo immediatamente Allora Robert Chiaro Hai tutel'arma al 130 Mi stai dicendo Sì Non le do niente Allora vuol dire che non ci tiene il tuo cicchino Io ci stengo il mio cicchino Se allora Se continua a sparare Se spari un'altra volta Con il mio cicchino Tanto non spreco Lo spreco solo i miei colpi Lo so Però comunque Lo ris Potessi definire di spreco E mi distrigeranno Lui continua a sparare Se te non vuoi A parte che l'arma è tutta intera Perché scusami Robert Se te non vuoi più Il tuo cicchino Lo diventavo Laris Facciamo così Se lui continua così Se lui continua così Che non voglio scambiare il suo cicchino Per un'arma Allora Adesso basta Tu fai partire Fai partire un attacco zombie Io spero con questo cicchino Di modo che non è più full perk E glielo ridò Se tu fai partire un attacco zombie Me ne vado veramente Me ne vado veramente Quindi Vuoi che facciamo un attacco zombie Quindi dammi l'arma e basta No Mi dai un'arma schifosa Perché te la dovrei dare l'arma Scusa Se ne vuoi ci fai Per farti perdonare La trussa che volevi fare Che truffa Che tu mi hai truffato Non ti sei fatto ancora Per donare Per quando hai provato a truffare Andrea Appena iniziato a giocare Subito Dopo il tutorial Mi hai fatto ancora perdonare Mi hai fatto fatta venti volte Come faccio a farmi perdonare Ti fai perdonare Dammi l'arma è schifosa Oh adesso non metterti a piangere Allora Tu vedi l'arma al 4 E lui si dà il tuo bar E io mi dovrei fidare di lui Oh continuo a sparare A limite Robert A limite ci perdi A limite Robert Ci perdi un'arma al 4 Verde Non è che molto Ci perdi dopo del mio cecchino No non te lo perdi Perché lui lo fa seriamente adesso Perché lui ci voleva solo vendicare Di quando l'hai truffato Allora Dopodiché Qui te lascio il cecchino a terra Di modo che scompare Oh Se lo fai 3 Allora se Insomma se non entri Lasciamo il cecchino a terra Facciamo Va bene Va bene Te la tua arma Qua te basta Ora fammi fare questo Dopo il cecchino Dammi l'arma Tu è benedettissimo Io devo entrare a fare pure quell'arma 3 2 1 quando vuoi lo risapri No voglio aprire io stavolta Va bene Fallo aprire Faggielo aprire No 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 Vabbè Potevamo farlo anche aprire Vediamo se a me È al 4 E cosa te la davo Mica sono Il cecchino a full pet Il cecchino a full pet Il cecchino a full pet Andre era solo un'arma Allora intanto Il cecchino è stato truffato È stato truffato Quindi È già tanto cazzato Lo so Ma per dire Basta Era solo un'arma Da farsi perdonare Il cecchino a full pet Ma cosa mi chiede Sì è full pet Non è full pet Né più full pet No Lo disguardo Non è più full pet Come era Quindi era full pet Il cecchino No Non era full pet Come dici te Non era full pet Per quanto non era full pet Di un cicinino Allora cosa ti la metti Non è come Vale di più l'arma Di un pungiglione di ape Non è di un pungiglione di ape Sì Mi sto in mano Finalmente Sono uguali L'abbiamo giustiziato La vendetta È avvenuta Vendetta Sì la vendetta La vendetta È avvenuta con successo Ci vediamo in un prossimo giorno Bye